Tinggai seumayang uroe ataupun saboh watée maka tinggai seumayang teungku, perlu kita ketahui nyang bahwa payah taarong lé nyoe dua boh laôt nuraka. Nyan saboh watée tinggai seumayang. Dua boh laôt nuraka payah taarungi lé nyoe, payah taarong lé nyoe teungku. Saboh-saboh laôt nuraka 2000 thon, dua boh laôt nuraka 1000 thon. 1000 thon uroe akhirat hana saban lagée 1000 thon donya. 1000 thon uroe akhirat 16 miliar thon donya. 2000 thon uroe akhirat ka kali-kali keudroe lagi, sampai 4000 thon uroe akhirat, 64 miliar tahun dunia teungku, payah taarong lé tanyoe lam laôt mahju nyang meugoda-goda. Nyan saboh watée tinggai seumayang. Bék lé tapeugah dua boh watée, bék lé tapeugah siuroe simalam hana seumayang, bék lé tapeugah saboh minggu, sibuleuen dan sithon hana seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, 64 miliar thon. 68 miliar thon payah taarong lé nyoe lam laôt mahju nyang meugoda-goda. Nyan kalau tapeugah buet lam rasa lom. Itu permasalahan yang kedua geutanyoe, ateueh titi siratal mustaqim geupeuriksa seumayang. Lheueh-lheueh nyang lewat, óh lheueh nyan geupeuriksa selanjutnya. Assalamualaikum teman-teman, sebelum kalian menyaksikan video ini, alangkah baiknya kalian menekankan tombol like, share, and subscribe. Semoga channel ini mendapat manfaat kepada kita semua, insya Allah. Salawat kepada Rasulullah dengan mengucapkan, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Yang bermulia gurée bersama khatib masjid geutanyoe, pengurus masjid, gurée-gurée bersama dan gurée-gurée aneuk geutanyoe nyang na di keumasjidan. Juga kata-kata takziman dan keuraman ulôn tuan kepada seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang disayang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Menurut kondisi dan situasi geutanyoe uroe nyoe, sudah berada di penghujung bulan Muharram yang mulia. Alhamdulillah, di dalam bulan Muharram ini, Allah Subhanahu wa Taala ka geutamah umu geutanyoe babandong sithon sapoe thon. Sejarah Adam geutanyoe deungon seubabnya masuk tahun baru Islam 1445 Hijriah, kita sudah ditambah umur oleh Allah Subhanahu wa Taala sithon sapoe thon. Akan tetapi perlu kita ketahui bahwa sejarah hakikat geutanyoe seumaken ditamong thon baru Islam, geutanyoe akan kureueng umu sithon sapoe thon. Jatah udeb 2 thon teuk, ditamong thon nyoe tinggai sithon. Oleh karena demikian, secara adat geutanyoe geutamah umu lé Allah sithon sapoe thon, akan tetapi secara hakikat geutanyoe seumaken ditamong thon baru lagée nyoe, seumaken kureueng umu, seumaken toe deungon umu. Oleh karena demikian, para jamaah sekalian, geutanyoe sigohlom geutanyoe bak Allah Subhanahu wa Taala, mari oleh kita semua untuk mempersiapkan amal ibadah untuk kembali kepada-Nya. Karena geutanyoe ateueh nama ka udeb, wajéb babandum tamaté. Geutanyoe ceureuté tatinggai donya. Donya memang taikot geutanyoe, tapi wajéb geutanyoe tinggalkan. Tawoe bak asai teumpat seumula. Asai geutanyoe bak tanoh, saboh saát geutanyoe keumbali bak tanoh lom keulayi. Allah peuteungoh singoh blang padang mahsyar. Blang padang mahsyar luwah meuhala, meuribée thon jak ka masa singkat. Ngon unta tajak meuribée thon, peue lom na nyang jak ngon dapa, na nyang jak ngon ulée, ngon punggong, ngon pruet, ngon grueng, bermacam variasi bak watée nyan, para jamaah sekalian. Itu semua menurut amal kita masing-masing. Geutanyoe ateueh nama ka udeb uroe nyoe, para jamaah sekalian, perlu kita ketahui, akan kita hadapi empat permasalahan. Ateueh nama geutanyoe ka udeb, ka teuduek uroe nyoe dalam masjid nyang cukup mulia nyoe. Nyang ka teuduek nyoe lé tapeugah bék lé tapeugah keu ureuëng laén. Ateueh nama geutanyoe ka udeb banmandum, akan kita hadapi empat permasalahan yang sangat luar biasa ke depan, yang la budda min, tidak boleh. Wajib kita hadapi empat permasalahan tersebut. Peuet boh peukara nyang wajéb geutanyoe hadapi. Nyang peurtama sekali, nyang wajéb kita hadapi teuntang keumatian. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasakan bagaimana dzaiqatul maut, bagaimana proses sakratul maut. Dan juga di saat sakratul maut tersebut yang sangat kita khawatirkan, apakah kita selamat iman atau tidak? Itu yang jadi permasalahannya. Di saat geutanyoe sakratul maut, apakah geutanyoe seulamat iman atau hana? Nyan masalah nyang peurtama. Apabila geutanyoe seulamat iman, alhamdulillah, tamong syeuruga. Meunyoe geutanyoe hana seulamat iman, masya Allah, tamong lam neuraka. Karena ureuëng di saat woe bak Allah hana seulamat iman, maté kafé, naudzubillah. Orang yang mati kafir, Allah mengingatkan mereka semua. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Orang-orang kafir mendustakan ayat-ayat Allah. Mereka-mereka itu semua ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam neraka. Khalidun, kekal selama-lamanya. Wala yamutuna wala yahyun. Hana teubiet-teubiet dan hana maté-maté. Nyan meunyoe tanyoe hana seulamat iman di saat sakratul maut. Makanya oleh geutanyoe banmandum para jamaah sekalian, untuk geutanyoe seulamat iman di saat geutanyoe sakratul maut, di saat geutanyoe woe bak Allah Subhanahu wa Taala, beuseuring that lé geutanyoe tabaca la ilaha illallah. "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah," kata Rasul. Barang siapa akhir kalam mengatakan dengan kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Karena harganya surga itu la ilaha illallah. La ilaha illallah tsamanul jannah. La ilaha illallah itu harganya surga. Untuk kita beli surga, untuk geutanyoe taraih surga bukan dengan material, bukan ngon péng lé geutanyoe surga, para jemaah sekalian. 100 triliun jih, dan sapat péng untuk bloe surga, para jemaah sekalian, hana. Karena bukan itu harganya surga. La ilaha illallah tsamanul jannah. La ilaha illallah itu harganya surga. Makanya para jemaah sekalian, Rasulullah menjanjikan, barang siapa akhir kalam mengatakan la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan juga lé geutanyoe untuk mengantisipasi di saat tawoe bak Allah, oleh geutanyoe bék sampai hana seulamat iman, beuseuring lé geutanyoe tabaca lheueh salat Jumat leubeh lagak dalam masjid, bék lé tawoe tabaca lé geutanyoe lhèe goe ataupun limong goe. Ilahi nasrul firdausi a'la, wa la aqwa ala naril jahim, fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzanbil azim. Tabaca ayat tu paling kurang, insya Allah. Di saat geutanyoe woe bak Allah Subhanahu wa Taala seulamat iman. Oh, ban ka seulamat iman, sekalian tamong syeuruga. Itu permasalahan yang pertama. Yang kedua, para jemaah sekalian, di saat geutanyoe berada di alam barzakh, apakah kita siap untuk menjawab pertanyaan dari malaikat Mungkar wa Nakir? Nyan banmandum na, para jemaah sekalian. Sigohlom troh malaikat Mungkar wa Nakir, Awai pun malaikat kiraman katibin nilai untuk mencatat semua amal yang telah kita kerjakan. Ubena amalan-amalan nyang ka lheueh geutanyoe kerjakan dicatat bandum oleh malaikat kiraman katibin tersebut. Tuléh lé gata amalan nyang ka lheueh tapeubuet lam donya. Apabila amal geutanyoe nyang gét, alhamdulillah geutanyoe mangat watée takalon. Hana alasan sapeue-sapeue. Tapi lé nyoe tajaweueb, di saat malaikat kiraman katibin tersebut mencatat segala amalan geutanyoe, tapeugah lé tanyoe, tabantah lé nyoe hana pat lôn tuléh malaikat. Ija kapan gata bri? Hana lôn tuléh malaikat, nyan ngon aneuk jaroe tuléh. Hana lôn tuléh malaikat, iya bah lôn. Hana tatuho lé, para jemaah sekalian. Apapun cerita, payah tuléh. Tuléh ubena amal-amalan nyang gata peubuet lam donya. Nyang pertama sekali tatuléh lé gata amal nyang kebaikan. Meunyoe nyang kebaikan, bagah-bagah tatuléh. Geutanyoe na taseumbahyang jamaah, na taseumbahyang laén, ya puasa, zakat, haji, umrah, na tajak majlis taklim, ya buet, ya tuléh, abéh ka itu. Na khauri mulod, tasantuni aneuk yatim, fakir miskin, kaum duafa, aneuk susah nyang lemah, tasantuni lé geutanyoe. Nyan bagah-bagah tatuléh, Bapak sekalian. Teungoh-teungoh tatuléh ka abéh. Tuléh babeh, ka abéh malaikat. Meunyoe ka abéh nyang kebaikan, tuléh nyang keujahatan. Nyang keuh nyan beutôi, para jemaah sekalian. Han tateujeuet, geutanyoe tiep uroe taseumbahyang that, tapuasa that, lé nyoe kadang-kadang. Tapeugah keu gob, keu gob, jok ata gob, meujudi, buntut, dan maksiat-maksiat nyang laén nyang kita kerjakan, julumo, bamé gob, nyan tadi dapat di han tateujeuet tuléh. Tuléh! Han tateujeuet tuléh. Óh ban ka hana tatuléh nyan keuh, icok lé malaikat, ngieng bang. Tuléh lom, han tateujeuet tuléh, para jemaah sekalian. Karena maksiat yang kita lakukan tak sanggup untuk menulis. Pakon han tatuléh? Malée lôn, malaikat. Malée lôn, ka peugah bak lôn. Watée ka peubuet na malée. Nyan ka meu-MC nyan lam kawan ureueng tu. Hana malée nyan. Nyan cit ka dukon judi nyan, tapi lam kawan ureueng ka mé. Lam warong kopi nyan ka mé. Nyan hana malée watée dukon judi nyan. Watée tuléh na malée. Tuléh! Han tateujeuet tuléh, langsung keunong malaikat. Keunong lugah malaikat ngieng bang 70 hak. Itu permasalahan yang luar biasa. Nyan golom troh malaikat Mungkar wa Nakir. Apalagi ka troh Mungkar wa Nakir, nyan hana tanyong peulaén. Teutap geutanyoe, "Marabbuka?" Siapa Tuhanmu? Apabila geutanyoe han sanggup tajaweueb Allah Rabbi. Meunyoe geutanyoe han taturi Allah Taala, hana tajaweueb Allah Rabbi, para jemaah sekalian. Geutanyoe idéh 50 nyang hana jeuet, wujud bidang baka sampai takalimoh nyang hana jeuet. Oleh nyan dalil-dalil han jeuet mandum, para jemaah sekalian. Apabila hana tameunoe ileumé tauhid, Ibu, harôh tajaweueb. Karena watée geutanyong lé geutanyoe, siapa Tuhan? Allah Taala hana tatauhid, sehingga hana tajaweueb. Lagée nyoe taubah jih na binatang ban saboh lampôh bunoe. Até nyoe pun binatang, nyoe na pernah takalon, hana taturi, hana harôh tajaweueb. Meunan cit apabila nyoe hana taturi Allah Taala, hana harôh tajaweueb. Tata cara atau mekanisme lé geutanyoe meutaturi Allah, nyan itikeuet paleng kureueng teungku itikeuet 50 nyang beujeuet. Nyang wajéb Allah Taala 20, meusé 20 nyang hana saboh. Wajéb bak Nabi peuet, meusé peuet nyang hana saboh, nyan beujeuet beserta dalil, para jemaah sekalian. Nyan paleng kureueng baru tatanyong Allah Rabbi. Nyan golom geutanyong, "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Geutanyoe taseulaweuet mantong, malahan takam ureueng seulaweuet lom. Óh lheueh nyan lé geutanyoe tauri mulod hana. Óh lheueh nyan keuturonan Nabi hana tatu'oh lé geutanyoe, hana harôh tajaweueb, "Wa Muhammadun Nabi," sampai selesai geutanyoe. Nyan cukup rayeuk masalah tadi. Karena nicok lé malaikat luar biasa lam kuburan. Siksa nyang paleng brat lam kuburan senantiasa Allah Taala neupoh geutanyoe sampai bak kiamat donya. Oh, ban ka kiamat donya, bèk tapiké lé nyoe ka selesai, hana. Permasalahan nyang luar biasa lom watèe bangkit lam padang mahsyar. Nyan nyang keudua lagi, nyang wajéb tahadapi. Nyoe nyang ka teutuboh nyoe meubandum, baik abu-abu, teungku-teungku, nyang biet-biet, nyang meubandum nyan, itu na mandum peunayaan. Nyang lam muktamad tidak boleh tidak, semua akan kita hadapi. Empat permasalahan tersebut. Permasalahan yang ketiga, di saat geutanyoe berada lam padang mahsyar dulu. Nyan raya panyang tadi. Dan na kondisi lam padang mahsyar ka habéh-habéh dia deungoe. Kondisi alam lu, bah that tutong lu. Kon 33 derajat, kon 50 derajat lu, sunduk bunoe timang lu. Oleh nyan beda dengan kondisi alam nyang na di sinoe. Kondisi alam lam padang mahsyar hana saban lagèe blang malu. Nyoe blang malu leupie watèe takalon tabloe lam rumoh leupie, keulom na ié, na noe, na leueng lom, cukôp brat leupie blang malu. Nyan kalau tapeugah ka tamong lam malu. Baru tabeulangkah cok lam meuseujid cukôp adem luar biasa, wangi cukôp mangat. Nyoe blang malu teungku, tapi meunyoe blang padang mahsyar teungku, neugantoe lé Allah Taala singoh, nyan jeuet keu perak teungku. Nyan abeue-abeue tanoh jeuet keu perak teungku. Nyang perak nyan disentée lé mata uroe teungku, ibarat mata uroe seugikai ulèe teungku. Ju perak tersebut. Oleh nyan meuduro-duro lom teungku, meuploh-ploh thon geutanyoe lam talalui di atas blang padang mahsyar tersebut teungku, untuk menuju ke titi siratal mustaqim. Nyan meuploh-ploh ribèe thon. Kondisi lam padang mahsyar teungku leupah that tutong. Hana saboh payong di ateueh ulèe teungku, hana bak kayèe meusibak teumpat tameulindong teungku, hana soe tulông teumpat talakèe. Hana soe paduli adak meusigong teungku, adak meugob-gob hana soe bako teungku. Maséng-maséng pike keu nasib droe, ho arah dan tujuan hana ho teungku. Karena nyang na lindungan saboh tok teungku di bawah aras Allah. Di bawah aras Allah nyang nyan nyang na teumpat perlindungan nyang saboh, laén hana teungku. Soe nyang geubri perlindungan nyan, para jamaah sekalian? Nyan perlindungan nyang geubri lé Allah Taala singoh, nyang pertama, keu ureueng nyang dekat até meuseujid, nyang teupike teuntang pembangunan masjid, teuntang kemakmuran masjid. Nyan ureueng nyan nyang na mendapatkan perlindungan Allah Taala, para jamaah sekalian. Karena na ngon antisipasi banmandum. Untuk lé geutanyoe seulamat iman lagèe peugah bunoe. Lom lé geutanyoe lheueh taseumbahyang Jumat, taduek lam meuseujid, tabaca Ilahi Nasrul Firdaus untuk paléng kureueng lhèe geuh. Oleh nyan, untuk mengantisipasi daripada azab dalam kubur, teungku sekalian, sigohlom taéh lé geutanyoe tabaca surah As-Sajadah sigoe troh, oleh nyan surah Al-Muluk sigoe troh, insya Allah bisa mengantisipasi daripada azab dalam kubur. Oleh nyan nyang keulhèe, ureueng dekat até meuseujid. Orang-orang yang berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tem selawat kepada Rasulullah. Oleh nyan ureueng-ureueng nyang tem puasa, terutama sekali ureueng nyang tem puasa buleuen Muharram. Nyan ureueng nyan juga na perlindungan, han jeuet han grah uroe kiamat. Karena kondisi geutanyoe singoh uroe kiamat jeuet grah lom. Kullun nas jami'an yaumal qiyamah. Tiap-tiap manusia binatang kelaparan dan dahaga pada hari kiamat luar biasa karena tutong that. Illal anbiya, kecuali para anbiya-anbiya, para nabi-nabi, wa ahlihi, keluarganya Nabi, wa shaimi Rajaba wa Sya'bana wa Ramadana, dan juga wal Muharram. Orang-orang yang berpuasa bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan, dan orang yang berpuasa Muharram, insya Allah, fa innahum la ju'a lahum wa la 'atas. Mereka-mereka itu semua tidak lapar dan tidak dahaga, kenyang semua pada hari akhirat kelak. Lam padang mahsyar sekalian. Itulah tata cara mengantisipasi daripada geutanyoe bèk sampai haru-hara luar biasa singoh lam padang mahsyar. Permasalahan yang keempat, di saat kita jalankan atas titi siratal mustaqim, nyan banmandum teungku tateumé rasakan. Nyang titi siratal mustaqim nyan leubeh halôh daripada ôk peugah tujoh, leubeh seupôt daripada malam, leubeh tajam daripada peudeueng, dan leubeh tutong daripada api neraka. Begitulah kondisi titi siratal mustaqim. Yang jauh perjalanannya mungkin nyang sama dia teungku nyang bahwa 3000 thon teungku. 1000 tahun mendatar, 1000 tahun naik, 1000 tahun mendatar, 1000 tahun turun. Oleh nyan beda kondisi trép lam padang mahsyar, trép singoh di ateueh titi siratal mustaqim dengan kondisi alam uroe nyoe teungku. Kondisi singoh uroe akhirat teungku sekalian, siuroe mantong 1000 thon donya. 1000 thon uroe akhirat, 16 miliar thon donya. 3000 thon uroe akhirat, 28 miliar thon donya. Geutanyoe di atas titi siratal mustaqim. Yang jadi permasalahan yang sangat luar biasa di atas titi siratal mustaqim, na pemaksaan, na razia, na pemeriksaan, na razia, na sweeping yang begitu ketat itu. Na pos-pos memang untuk geutanyoe bak geutanyoe pada saat itu. Yang pertama, pos yang pertama yang wajib kita hadapi, para jemaah sekalian, tentang iman cit geutanyoe. Apakah geutanyoe bereh iman? Meunyoe bereh lewat, hana bereh lam nuraka, hana teungoh-teungoh lé. Itu pos yang pertama. Oleh kondisi lagée tapeugah keunoe, leubeh halôh daripada uet peugah tujoh, leubeh seupôt daripada malam, leubeh tajam daripada peudeueng, dan leubeh tutong daripada apui nuraka. Óh lheueh nyan meuduroe-duroe lom, meucawi-cawi lom. Óh lheueh nyan na pos pemeriksaan lom, tentang iman, bereh iman lewat, hana bereh, lam nuraka, hana teungoh-teungoh lé. Beda dengan orang-orang yang beriman beramal yang saleh, kata Allah. Kalau orang yang beriman beramal yang saleh, kata Allah, "والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون." Orang-orang yang beriman, beramal yang saleh, mereka-mereka itu semua ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam surga. Khalidun, kekal selama-lamanya. ولا يخرجون ولا يموتون. Hana keujeuet-keujeuet dan hana maté-maté lé lam surga. Geutanyoe nyan ureuëng beriman dan beramal yang saleh, itu janji Allah. Apabila hana selamat iman, ka kheueh lam nuraka laju. Óh lheueh nyan pos nyang keudua, meunyoe memang geutanyoe ka selamat iman, hendaklah meupeuriksa dalam pos nyang keudua, seumahyang. Nyan baru asli nyang pertama, peuriksa seumahyang. Karena الأول ما يحاسب يوم القيامة الصلاة. Yang awal-awal diperiksa pada hari kiamat, dengan periksa iman, seumahyang nyang bereh. Bereh seumahyang, lewat. Hana bereh, lam nuraka. Kadang-kadang na tinggai seumahyang lé tanyoe, sibuleuen, 2 buleuen, na sithon, na 2 thon, kadang tinggai seumahyang. Nyang ureuëng nyan lam nuraka. Tinggai seumahyang siuroe, ataupun saboh watée nyang tinggai seumahyang nyoe, perlu kita ketahui nyang bahwa payah taarong lé nyoe dua boh laôt nuraka. Nyan saboh watée tinggai seumahyang. Dua boh laôt nuraka payah taarungi lé nyoe, payah taarong lé nyoe. Saboh-saboh laôt nuraka 2000 thon, dua boh laôt nuraka 1000 thon. 1000 thon uroe akhirat hana saban lagée 1000 thon donya. 1000 thon uroe akhirat 16 miliar thon donya. 2000 thon uroe akhirat, ka kali-kali keudroe lagi, sampai 4000 thon uroe akhirat, 64 miliar tahun dunia nyoe, payah taarong lé tanyoe lam laôt mahju nyang muda-muda. Nyan saboh watée tinggai seumahyang. Bék lé tapeugah dua boh watée, bék lé tapeugah siuroe simalam hana seumahyang, bék lé tapeugah saboh minggu, sibuleuen dan sithon hana seumahyang. Saboh watée tinggai seumahyang, 64 miliar thon, 68 miliar thon, payah taarong lé nyoe lam laôt mahju nyang muda-muda. Nyan nyang tapeugah lam nuraka lom. Itu permasalahan yang kedua geutanyoe, ateueh titi siratal mustaqim geupeuriksa seumahyang. Lheueh lewat, lewat. Óh lheueh nyan geupeuriksa saat dunia, geupeuriksa saat dunia. Bereh saat lewat, hana bereh, lam nuraka lom. Karena di bawah titi siratal mustaqim mara api neraka yang menyala-nyala ataupun meulet-let api neraka, para jemaah sekalian. Hana bereh ateueh titi siratal mustaqim, langsung lam nuraka. Neupeuriksa solat, bereh, lewat. Neupeuriksa zakat, lewat. Karena bereh. Óh lheueh nyan neupeuriksa puasa, meunyoe bereh, lewat, hana bereh, lam nuraka sidroe itu. Seterusnya neupeuriksa lé Allah Taala haji. Meunyoe memang geutanyoe orang nyang kaya, kana kemampuan leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala, hana tajak haji, apabila ka seb rukun dan syarat, ka seb syarat dan rukun hana tajak, nyan masalah cit. Kecuali ureuëng nyang gasien nyan, ureuëng gasien nyan meukuyen lagée dapih nyan hana masalah, lewat. Apabila memang lé nyoe kana kuasa leubeh lé Po teuh hana tatunaikan ibadah haji, maka orang tersebut termasuk orang-orang yang mendapat permasalahan yang luar biasa di atas titi siratal mustaqim. Para jamaah sekalian, untuk mengantisipasi daripada semua itu, oleh geutanyoe Buleuen that. Apalagi hana teubiet sekalian ka jitamong buleuen-buleuen. Nyang peurtama sekali, lé nyoe buleuen that dan seulaweuet pada Rasulullah. Oleh nyan, lé nyoe beuyakin bacut tapeugah kawé meulôn. Kenapa demikian? Di saat lé nyoe sakarat-sakarat nyang lagée nyan, Bapak sekalian, Na pat lagée tulông pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat beliau kadang-kadang rhot dalam neuraka, teungoh meusu-meusu, teungoh meu-meu, kadang rhot dalam neuraka sekalian, jeuet lagée tulông bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapakah yang diberikan pertolongan ataupun syafaat daripada Rasulullah? Yaitu orang-orang yang sering berselawat kepada Rasulullah, yang mau membesarkan hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah menjelaskan dalam satu hadis, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang siapa memperbesarkan hari kelahiranku, orang tersebut mendapatkan syafaat pada hari kiamat. Dan juga dalam hadis yang lain menjelaskan, "Man azzama maulidi kana ma'i fil jannah." Barang siapa memperbesarkan hari kelahiranku, orang tersebut bersamaku dalam surga. Dalam arti kata lain tanyoe, surga yang kita duduki, surga yang kita tempati, sering geujak kunjungi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meunyoe geutanyoe sering berselawat dan juga oleh geutanyoe tatém peuraya uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan geutanyoe aman di atas titi siratal mustaqim, sehingga hidup kita bahagia di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la yuzigh absar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Masya Allah, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini. Semoga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan di akhirat. Barakallah.